nechika benaki na sukuri kero monto na moti nyiriche chabe kweta kweta na kalire kere bento omonda mako imoka amako kenda gamate ya sandi onjoka koruabo wan hela bhana bata sekate ane skuru busim kahel pata dur hela aba khandunge ta khoeta phare bago sabam khata banghe nganyite ekine nganyite iska adirinta ito ka soka aganta ikorati aganta bi na chite ngapimo nganyarandu walete kamutai ngamobori ngajorwale aganta igo burwairo konoria ina chita kanyara kumbe ria geriria chiriria sibirinda kumbe no bulitari korusi korwabo wana gachaka na bana kunya kuburukana agenda oirana amuringana neti ngasinyunga ki kyo mwana ko kemanyomba ngo chikogenda ngo chikocheki nganyora ringana neti omwana lingo tubora ngo chikotumora nganyona omwana agasenya asini ni akwe ataitakwe erinde kabani chona itomwana na chiranda setepi ngachanganyora baragere nanje ngasoka ngesibi ngasoka kabe kendagera nari abwatita akamusetaja kwenye stimento rabeke akamusetaja ngaswa bibagana ari koragira amesa netaja obora akaira bano chake koragirire gesunde ngo chikonyoya korweru okoira no kumbwate sati chibanda na golete chindara gasoki bana koni siko bachikwengera maru nkarabera nkaiga sinyire kingi kiyaba nari nyimogete nane ngo chikomwakera egenda nyira netikyoka ayanda batichi certificate na bwatirita abana ndeza na karerete abana abumba bwateise dirianywa akora akanyuguze nkabere eri agatatu agwe saira agwe iterera amaje wanga umusubati naro bamenyire mari nkamatabiinjo mumbwazisi atirisi ebese nabongo konko kwakana wana nari konya kumwakana 200 munako kubekere cha na mwakana wana ngatinga sin atoke school uniform hakuna kitabu hakuna kitu. Mwancho mwagire nka TV chinyomo chinyinge chiabere chikobunika aso mwako yoto akorete paka bona igane ne togenete kwiguchikesi chinyinge sana chinyomo kobuneka ekere nyomo kobuneka abana mono na bagocha bachandika muna rero twatagire gochaga iga ase kinyoro kya Gesoni gotoka ime yabogeka ward ere ase constituency ya Kitutu Chache South twikira senkayo mugako yomo ubwato muchando sana usoberega gwetera amakongo ase nyomo yae omugako yo niga nyomete ase myaka menge yaerire nene bona igamba bwate abana batano lakini yagete chingaki gose ego ikachingaki yani kyaberege ko repeat itself for a long time monginoye ngoba bale buya o ikotama ogenda mutigera abana kera chingaki ngochare ocha bakonye gasi nyumba gaiga nende ogenda lakini ngento nende twakumirie kenene nkelinga amutigerete omwaka omwana omoke sana ulense omwaka oyomo na buna oroche gaiga sente neine gaiga no asenka yabo oroche nganonye obotakamburi asekerengo kigoro mono ase bamenyete tariagia mugako bitabwatigasia gokorere permanent gakora chikonda yani manual jobs ko fend for his 5 kids because the wife right now tayo asenke ntoma etia sachite tete kwana mange igone story so touching because of the kids who have been left in this home tete toso gaiga to kwanenere atoereserenga inki gakagaranga omungino oyo ochana koirana na kibachagete story ya nyomo yae na kiyabere mbaka boniga nenda nene mono omwana nare gaiga obonete kogende school onete go join form 1 akitoko mokonya kyageranga tato mwabo tabwati ko bwa konde bonsi ko banero kuligeria abana babonsi erebweka
nuko muira ase skuru ya secondary tigato soime majetane Bridget Kerubone ni Nka TV mbwati mpaka omwelio mwancho mayuria karibu na inde munakonye nako era sasa introduction twekire gaiga ase nkayo mugakoyo tete gutweresera ubugima bwae bwenyomo buri bwatwagire emechande mingi sana mungino bwo nkeye tayo bona igakunya kubora kuru ase nkeye akogenda gakoirana abana buna nabaeresa mbaro gaiga na inda abana batano bari ase nkeye bako rendo na tato mwabo bweka twekire gatwerese senchira yo bwekirano kabisa nka case story yabo yarenge kuruba chagete bugima mpaka bona iga karibu sana iga story ne kenyorokia buge kagesoni ase constituency ya Kitutu Chache South bono ntoma ite story yao usikonye gwatwerese turaenda iga sembeo lakini bono bwikirano kabisa ntoranyimanya yege ntonaga nyo twerese amarietao alafu tomanya kwa swase story kintora chikogenda ase story amarietao kamili narari Joake minyanusi. Joake minyanusi. Joake mga iganinka. Iganinka. Iganinka mbali ngamuro mimi. Tore batano. Chinyira bamara batatu. Chinyaruka ibera. Aba ibori mbaro. Mbayo. Bonsi basirete. Nayo manyano bata bana batano. Batano. Umanene kabisa myaka ringa bate. Timbo tere timoto. Ale rabe. Musenkira sikia. Akaleta 8 wana fomu gani ariko chikochi wana kasi timbwati omonene class 8 akorete matem oyo kabere nsaba oyo kabere ari class 7 rero bakoroka grade 7 oyo gatatu 6 grade 6 oyo kane mbana ariko chikomoyo rero no moke bado taragenda school alafu no mokogoti nkale twanyora oyo nere to Torenara isiko. Wana nalia koliro mwaka wa selpara iki mwaka. Koliro miaka ebe. Koliro 2 years. Aromuke sana. Nyanusi story ya unentambe lakini bono okobali aromono moneto ko kwandira igoro yo mungino wo se family ino buna yabeire. Umungino yo korukorunga igakonya kobora korunkaga. Ngaki mwanyora ntenera. Kazi ni yani yarenge bonjali. Chetora. Kana cheto tukagamba nkamwejiri korwese kazi ni yiyana wana twagachanka twabeire twaigwanaine kende gyansingo kora etokubwatirana agachiaga ikase akanyore kurubu wana kurubu yete akana chirase yinkoirana twanya kuburukana nyomba kwa bado ni miaka ya maiga mutaka chino nkonyora bana kanyori rumo oyamo nene nera bwata kaboko konyabeira manene oyo enyaruka nero lengomo wakagocha na bwate momoro yo manene kamureta ne ngaki akoroko mongino Judy possible koruchinse mochia bonchari suneka makomera na ne kazi nyao agagusigana bona tebe no gusigana akamureta ukamureta agai tokababuya torebuya kendi gyansingo kora na kendi gyansingo kara chibasa tokobekirani twagora kendi gyansi kere nyomba nane birogo nabo twari kubekirana ti tokagora torebuya nane riri togocha sina mate nabo togokora konda na ichi egase yaye na mataigura kendi gyansi ichindi nimbwate kiombe nabo ngonya kubeka nagore na ngachanganya nagurira na nyasako banga ngagore ng'ombe injache teka bwako bana nkarara yako kanandi nkagenderera nkagorera bane TV ne radio bana na bibo kanyara bakonya kurigerera kurwabo bana gachaka na bana kunya kuburukana agenda oirana ngebe kogera ngaba kuburukana na bana bana nabenda aje kusenkurwe gasi ina ikira njitama itikendi gyansi kwanyaro chakira kuburukana nyomba inkobori niki tari kwaresa wana riya jete koimuka akarario ditu kuri omweza na jete gocha ngari na jire nkagore chinyeni karanta ngabeka nyomba kamata yarasi aganda ina yarasi jenga bota nkanjibeka abunga chitiko wasaiwa yani bona kwarure gasi wachire wata chinyeni nandiri nari narangire tini muri mwabo tugakwana akaibu njenga bugo igure tugakorana
neka nande ri karachite naro nkagenda ngakora mchango noroche kogote gokoroga nachira nda setepi ngacha nkanyora baragire nanje ngasoka nkisibi ngasoka kabike ndagera nari abwatita akamusetaja kwenye stime nturabike akamusetaja ngasoa bibaga nari kuragire amesa netaja obora akaira bono nchake kuragirire gisunde ngoji kunyoya kurweru okoira no kumbwate sati akaira ta gochiye rumu agatiga muri nabana rero kanya abana barage okumbwate sati nkomubori narinde kwanya kumbwate sati kabire inkiraro kiagera nari arenge bori togo pomu kamuraka abicho soko akaka kubwate gakoko nari nogete njenga matabi nanganaja ese kerete aiga gwetaniri ngari kamatai mbwatoke yo rero gosemi kwaje kumbwate sati nari ndo tanya gokora iga nari najete koimuka agajicha iria chicha ngo jikoruma ate nganyoro chire akagenda mu wiki yamo eya kabira akairana nsabachete tinkume usensabo njabana najete nganyora tayo mekero kuwaira nto kanyora tayo step kigwate ketingwachete ko boli nonya sobo gose uchiro timbo nabwate simi kayiri tendagora akagmunachete njenkaganya njemaite ngaki gachire abakanya gakoirana wana njenkaimaka nkateba tiga anyo kenda tiga irane anya gakoirana na bakoirana njenkabwata ngaikaransa nkaganya egwikia yamo agacha iria chicha nari achite agakora matuka make akanya umwana uyu iga nari aje twimugite korwa tukamwira perucha akanyora umwana bana tukacha tamanya tabuja ara tukaere buya kabisa bana sumu nkaramo twango na chake kero arwete ga iga kagendo kaira no kanyora tayo konyagire mu arwanire aimero ira netere bweka naro chitibieka ekara gocha mu akwanete ncheti kukwana nche naro chikachira nche tindi kunya kumubwate kani mangana mange mono kunya kubori kairanire iranire ngote mwae nyumba kunya kubori omonto nga yako tindi nacho nkabwata nche ninyandara tigasiara wana nari yachete koimuka nche nkarora agachia kamwira akanyora omwana tukairana wana mo chibesa nari na sabete ekeombe kana ngakana akarenta tupagachanka tukababuya umwana mpaka agakina munakinete wana munakinete iga anda kama kuchakanyora oyo bonera etuchiete iranda agakanigu iga ntokonyara tugatuma tauni no achite konyorero oyo moke nina tuacha wana ngote na karire keregendo na perire tugacha itwe kanka nkarara mumbi yatore abangina mbari barenga batagite kire kyabo ngakabesemi nkaba abangina yani bachite igoro yo mwana bona bagasiba bakagenda wana jibagenda tugakunga ku tore buye iga nkana nabana kaganda naendike barua kinkoirana nagurira nikibanda nebaseri yatigara nagura chinyeni gose gusama buto gose echumbi narenta bana ro chiro nchenkirete ntaite koimuka ndire abana iri barachete sukuru nkaimuka bono kurwa chinsa munechi kanyambara agenda chialinga ange saa sita saa nane nina taite gutirimuka gocha maate njaga kore gasi at least nyore tugure na nkendi kyansu nane chinyeni tine kire para nkanyaro mugambi nyafika okongari rube ogondabi riruberi nkumubori riruba neriaki ogondabi riruberi nje nae kuno mugambi kwa kuno mugambi nkina karete enkagosa 10 minutes
Anya na koseten tamanyeti aki mutogonte akanta engineer iro beri naegwa nkarenter na ribwatete ngaika mambi yaja ngatirimbuka kingo ikorora ngagenda mapema erinde ngirane nje nabugite ngo ikongirane icha kwende gasi ngo chigoiko aganda igando unganyo bisi ngo tirimbuka ande gocha ngaenda nkaganya ari ba tegete ribachire nara agacha tugaikara sto kwana baganda binga tili kogora kende akansa be simia jeki chibesa aganda yesimia ya otibati chibesa ngamata yesimia tibati besa ngo no mugambi okobose aganda intango tanyecheki ngamunye bekira nesa wane ga dito akora iga bakatabo basaje kabira abana bo bari bacandita abana abanyina babo nyomba nane mwana je nyaruka atabate iyi mweto motu tindi como kwanera kende na mukwanera tari koigu nero ri nyomba gaiga na abana kero mwana nero guturiti na njabana ko naran ko boka ma sakuna mbiri na ajire waza kandara saa moja kusi saa mbili nibona mbosi buri okweresa umugambi aya ninje bona ntigire ngo nyakweresa kamweresa ngakora bagataba bambali batandika basacha babo tugamanse kari kama manse ngo ba kambaka kanda mamise bana bataite gontwanga usengo bwagite simu agatika akateba koratiga koraimoka usoya mokaneti akamata ikoratiga noyo nabora nyore oyo gosa mungino yaja nabora nyore baga bari guse bamwe bataite ba aitwe ende anyore ro pura bunata gita gosa ajikamo korenta chi endagira buye bana ngenga batai moko ngita ni kalemara nande nkain ko chikorigie ngainda je ko moka korunyomba nyanda ko kare konde nariba atigeta ganta imoka aganta ibana ndi kekere gento video kerio omete ngaki nyomba ngakyoka ngarika bana naringe no bwa bana rikanyamo nda asiri narwarite kana na kanyekeire tinda twara ngurubuye cyokumnyoka gasimono njenga bwata ngati ekare twakora baganda iganda nanda akamamba ke namba akamatabi kenda nanda atakore tibo ongakiresi nanda ikirete ike amatuka makaiga ande ngoja kanyara naki ngoja ko naria imugete korunyomba na imugete ngakongoto bukombe ga gisie njikore mama atari mina noko ko imuka no bukombe nara akabuka kuruborera chiarenge saa 10 chiamambe na taite mna korema mna chigwika saa 1 inoke ngi sabusi egasi ngo korana arenge nyabururu abasista ngo bangete nara kana naba burugira chinyeni usikende gyansi nara osarosi nara baraki nakora banga chibesa marako nane karagiye sugukuna bare ko nari bampangite bakanga no chere meturi 3 no bosi ne sukari ngacha nabyo wana rinaika ajo nkamwareria kundara ko gutumeka agotumeka bucha igende ibindo chikoni wana ngasimu kayako ko chuiro endangire kwa muretera gukoroseria abana abo kaun nane chibanda na golete chindara ko soki bana koni siko bachikwengera maru nkara bera nkaiga nsinyire kingi kiaba twabeire wana ngacha kusinyuki ne nande ninkieke wana ngacha nkanyara karara bona chibanda na golete ngagache sina gachete na gonya butaurie meturire 5 ikomi twacha twatumeka akara chiarete at least tinganyara chansukiri nebesa nkanyana sebirinka ande ngamago chikogorire ebi echinde ane imogete nkancha kanyara eka ege moiso
narenta chibando motorire ebere tokaruga rimo kikagenda egasi chikoirana osimbo icio ngasinywa obosi oborende kinagorete emotorire ebere twarugire rimo naende obundi nkaigwa achiete tokaba ngachikorigereria tincheti konya gokwana kende chingakira nachire narentire obundi nkamoereria nari nachete konyora akona na obosisi kaiga okogotebia oyi torochia narochete koiya obosi natirimbokire matari kingaina ase ritoka nkonyora bakomaeri koruga nganche nkabwata ngakora ki ngabuga ng'aki rero bakare komaeri iga bakogamba ngabwata ngacha ngatema narigeita riria amobekeire obosi akamotebia ngochande koiya ebesa oria akagenda muna achiete ngamosiokera geitari agasitoka naende asitogete ngiche ngatincheti komokwanera akaenda na obosi boria nkairana rinairana nche ngakira tincheti konya komoboria obosi obo naki naki nche ekagweta yana munanarete nagosoka narenta nabeka abo nagosoka kwenda chikonda kwageria abana kwagora kende koirana narago ere gasi nera ari gokora ngokora aringi chikonda nere ngokora bona ere gakorire nche tinye konya komosaba besa eri ng'aki nkaikwe kigwakorera nero orarore naki gento getataete kogora ebesa yaye kwari komotigera ni yaye eri yaye nainche eye bono ngokora nabo ndabwate kero ndabwati nari ndamotebi ng'aki onya kobwate besa otakanda ogore gento gete kagonkani iga naende twakoranire nachire ko ebiana bono eri December yaigete eri ekero twakoranete nari naimogete ria agatomo moyuti gocha agacha bacha kong'oi bantirimoki eri omogambi amotomete ningo ngotoma moyuti bosibori gose no mogambi tochi bosibori eri twaine nataete kana mogondo nari aimogete korwa agasoka korwa nyomba agacha agaikaransa ebenchi eye nabo yarenge iga bono ntengerete timbasa kogenda ande nairane nakang'antire obokombe nairanire gochi nyomba nkoirana nkanywa monto taiyo nanyara monto taiyo nkoirana bono gochi nyomba nkoirana nkoigwa omwana kagokema nari mpaka abana abo nsipi bagacha bono akababeka nao bare baikaransete aria baigwa omwana kagokema erumu nifagiti kingochigochekia nari oborangeti nari abokorerete nkanyora aringanetie omwana oborangeti omotubwasi ani omwana atugete omwana omorangeti nabamobisetie oyomo oyomoke amoringananeti ngasinywa ng'aki kio omwana ogokema nyomba ngochi kogenda ngochi gocheki nganyora aringanetie omwana lingotubora ngochi gotubora nganyona omwana agasenya ase ni akwe ataita akwe erinde kabe nicho naita omwana nkamaka bwata nkarusia omwana ori nkamurusia oborangeti nkamorentero nkamurusia chianga chionsipi nari omwana achete gwakwenda muno omoreche iga nangataiyo nari achete koba buya nkabatiga nyomba nkaminyoka bono nchiko amachaki nkayaminyoka gochi nkaminyoka chikonya chiabere saa 11 nkominyoka mpaka irano nkochikorigeria gochi maate tinde gochi mondo omusacha onde ori gotira nero ochete konda inaki nkamobori kwarebe mosubati onde gochi maate ogotirimboka agankani nomosubati onde ori gotira na ebeseni ori goithete amatoke bono nkoirana are na ebeseni obekire ase abegete amatoke nkoirana are bono nkamaka motebia nkamobori kwarebe mosubati onde gochi maate gochi nyokoe okominyoka ere bieka agankani dirite nene egari ekamoreka esonta nere abegete ebwekaine egesiba eke nkochokorora gakonyorerekana gochi maate agasete agatirimboka mono gochi nyokoe inche bono nkabuga ayagenda ogenda gochisoba rioka kumbe ayachete bwa omogambi ngatigara bono na omwana oyo nkacha nkagora amabere nkanywa chinse chiaerire nkaha omwana oyo abara akanywa konya enchara yamorire akanywa atari make riria anye ngatira bono korwa moka omoro ominto nare rogoro
ngaenda bono kabera ororo anya kumbwatirani ndare ngakingo akoba na haito mwana urugora amabere akaso akarara iriara arankararari agatoka nkarengo ngasabura motoka ritanga na sabuire iriya kabere amayo kwa nyanga ngo jikorigere goje mate ngaigwa abantu bagukwa ngo jikorigereria ngararo mujutio kakuminya kagoja bagukwana ibakwana ngasoka ira ngatira jinsi agache yasimugitoro kurari ngandanga kira se post ye stima libanya gwaka ndegete simisa iranti bagwaka tugukwana na kwana ngakero sister yana nkamabori nake baganda ito basagoja izika yere bo abara na yo chakabaga iga yara kabo muno ngumere isikari bambwatire tina tingi kyayo chakaba nanga nabana yo chakokwera isikari kibaho kandi kikiagendrete ribono njebana narito akorane te bono kurubo mugambi bono kagaiga nando chire bani tirimboki nyanda nchiwe itubuya kaba muna tindi kora kende asheta karipoti ya saba yutu sasa so mugambi mugambi bono agatuma babacha ko yutu bacha ko ikorwa bono nkabwata rine nagenda nari sogete nkaenda ngabwata ngatira gitare kagenda so mama nari ndete so mama toshe tukora na gocha dinje tikoira na gocha no mwana uri nabo mutigete nyumba naba bande mbara bano mwana uri ndogorare onari abore tigwo mwana gwatigete tarakongi kurumambi nkayari ekasiri uri mukamuro minto no muruyari no ribana bakagambe uga bakaigwana akamatabi umuntu uri bobe mukoyo naro ukunya kuburukana gaigo kunya kumuchana nari imugete akabaka masomera bakamataibwa to mwana uyu nari bati rimbugete gocha enyomba nabungete ngatirie kebungo uchiro bakakana reke buri bagasoa nyomba njengaro kibasa nyomba mbuye tiga amenye buya nari nasogete nkagenda bono ya nkaiguno bororo bono bwanchu njenkagenda ngo ikasoa mama nkarara kunaje yo kabera negasinda nkorigi nyenda to mama minonkai nyawari moyo tari ari kurwa kananga kaligie gasi nkagenda na kareta ngakora nari bangakirite na bana aba barwarire bose ukagenda nyawara ukamenyo yetari nyara na igete iga arabwe umwiri naro ngakirite sime baganta ibinyenda bona nkarubo mero kankanda ukaenda araria gasi na chete ku chitauni nganda ngakora amenya town ngakora mwa angmitienye nane aigete mbaka baganta ebienjara yaba itire yabarire mbabwatikende ngatoma chi najiba aimugete nere akarora bona akunacha tigagenda naro gukonia machirugura ningo wakire siminga enchara yarira baba umukamurumi naro ngakire takanta ebi mbabwatikende ebesa nabwate nkabatomereri eri akabere agajaganta ebi abana barwarire bonse ngatoma karibu 2,000 nje bosubuli nwara lakini yare muri gukwana nera turi gukwana mukamurumi nenda kunya wakire simiko tebuna abana bagenda mutomere chibese andorusi amwa mbaka amatebetia ngakirite akamataya sanji bwakimutaya sesenebu hakika totomeire nari atome na agorite chibando bagacha gutumeka nande kara bana barwarite naro na atumete chibese bakarwarire none muroji kwararoyo papa nere ngobatiso ari gochi nere ngaje gatoma chibese agachi akabatiso erito iyo necho gutoma nari bana naje tugocha nkarara kunacha tigantirimbuke nyenda ndara abana dibaga ngonya kabera iga ni at least tinyanya ni gasinka nyara nyarerane nakora na bana bu nari bara turachiko kubwatana na bana anya ni sukuru banyakogenda nari imugete bona na iranire nara gachaka bona nanda igeta gachaka ubura buto yo town kwara beto metinyere ngawa nane metinyi nane megi motari gotanga nari bona yari ngatambake
bono nari naraimogete nanda agachaka kumburukania ngaimoka nkagenda muno ngaya nataete gocha musocho kabatebi tiganimoke ntirimboke ng'enda nkore egasi so aririo nyagitari mate omwarimu oyo bwekwaya nere ondangereti ngenda ngokora ngoiki maragoba omomura oyo okong'akera esimi ogantebia ng'aki nkayore ngamatebi musocho onde nchirande gocha chikanye chiabeire saa moja ike ngamatebi ngochande ngatira inaikire bwenyonka ande okong'akera ogantebia ngote mama osokire ochire ngaya ochire naenda na omwana akanganita chiete na mwana noa bari nyomba igo buna kwiranete nere nabasogete matukaringa kwakogete akamanya kogenda nitwaramenyete nka gika ng'aki nakwayiganete kwairanira nairanete inche abana arenge nobo bake nkarararo enyomba eri omong'ina erumu nero ere gocha mate nkarabero bono nari mbere tororo nkarora kunacha tiga ntirimboke gocha ngacha togaikaransa na abana mbuya turi igo bono buna oiranete nyanusi koru egasi gwachiete gwakorire emiti enyinani isiko kwairanire gocha nkagaiga okarora ng'a togocha gaiga mwao obwoba mbwaringo batirario okagenda mwama momino okaramenyo ekero omenyete ororo namaete ng'a gosibori namaete ng'a nore rogoro naende rogoro mpaka abana nabo bamaete nabo ngobwate mandu ekero bwakire natirimboka kinkonya korigerigeri ero tari gokobori ng'aki omenyete rogoro aya tari kobori abanto agonya kobori ng'aki menyete rogoro omonto gagochi kombori motebi tari agocha kombori omonto mbwanete kombori omonyene naro nga bantebi esau bagenda nari naimogete nkarora tiga eraba igo nari nachete gocha ng'ora igo ngacha ngasoa nyomba tukaba ng'omotienya yamo nari agachaka kuburukana ngabwata nari eri nasogete gochi musocho kabatebi tindaiki naende biriogi mono tiga ndaragenda gochi aiga ndaratimokera ase ngotimokera agamba nari eri ng'iranete korwa musocho nkanyora ochire kumbe munachiete tachieti koenda hapana arenge around ima agocha ambaka bagatoma omwana narochete akarara aiga amatuko atato omwana oyo arigereretie arore naki ing'aki ere nyomba arabu jumapili ekare yaika omwana oyo akagenda riria agenda nere obairaneti eripoti oyo akamaka oimoka akagenda pi munachiete igo mpaka munachiete gocha munachiete gokorire omwaka omogima akagenda gatiga omwana oyo omoke oyo ngabwate sekonya na omwaka akori andati konya na omwaka akorire ngoikaransa arenge konya tara paransi buya akagenda pio omwaka omogima bono konya koiga noari gaiga around achiete ngatebigu ororekanire nyako iga konya kororekana bono ngasinyi nkaya akamenyerete inche tutarorana ngasinyi bono tigera igo bono aba bande ebagwesi baenda esukuru ngwatemete nonya komori komwakire esimi gosobori nonya abanto basoba namba yabe nabwate abwese achiete nari achiete akagora esimi gakoruga iga tabwate esimi omomura oyo omonene nere akonyorentire esimi ngonya goakerana bari nkamusaba enamba munang'ete enamba eyio nkamwakera nkamotebia tori koirana orende abana egenda ndebeti egasi ngokora egasi eye ngokora chibesa nkorigia chibesa nkorigia inche na egasi ngokora chibesa nkorigia tugakorana nari ng'imogete naende ngochi komwakera egento ang'iraneti gioka ayantebeti chicertificate nabwatirete abana mbosa nakorerete abana abo mbabwate ise abana asa aria okomwakira esimi tete chionse abana mbabwate ise ngabona etario ise abana munakwanete igo in fact nabo nachete nkabatebi nkamotebi muna nabatebeti tugakorana muna eri achete takwaneti kende gionsi inche nkabatebia nyochire tiga yarende abana
nabo nkonyora egasi nagenda erinde oyo omonene ndigi chibesa acha kogendera esukuru korwa bwa egasi bono agante buna ndaeti igo nche nkabwata nchikomwakera tata iri kobwata simu nkabwata nkaratiga muna eri achete gocha Disemba nari konya tarehe 19 nari achete ogoika iga tarehe chiarenge Jumaine toka nkabo nari twakwanete isika iga nkabwata nkamotaiga achire na mwana no mumuro ya mwana kera gotebi tiga nkoira ni mai gake kera gotebi nga echi birth certificate ile konye mweta ni rasesi abana babwate ise igo bono akomini nga bono bana bambali bao barabumba bwate so batigana na barabu na staka irana na nche na mutayabati anya gwachire ikaranso renda abana ndigi gasi nyanda gokora nyare chibesa abana abasomera nane chibesa abwate nyere na abwate chibesa eyataite koirira oyo manene siko baba maine kwene getinga ne gasi achite bono nkabwata ngiriria ikaiga nkabata omumuro manene naria ikaranse ateneneka bakatenena bonse nkabata bikairanire mama mino oyo iranire bono tiga ikaransa at least nonye tobwaterana gose nsoke ng'enda gokora egasi ndigi chibesa ning'eganane gose naike kogenda esukuru ina inche mbugete mbuya ngokwana kumbere nagete esabu yaye eri muna twakoranete igo eri Jumaine Jumatano Aramisi nabakonya gwakeru chisimi akabori gwikayore akaba oyo moboreti akamotebi nkande usamotebe tinkaso bari tachiti kamotebi ni gaigari wana nari twa njenga tinda tunya kumubwati kanisimu kunya kumubori are chisimi chocho arwenya gwakeru rioka njengarara tinkobori simi echo tigara akeru mbaka ere nere biokorama nkyo tare kumubori bono mete koro mugakoe kera konya gwakeru bana kinko mubori tari komiraneri nana karo gukwana na bara koiraneri gusakire bana nkarara ko naje yo kunya kubori nari inogete Jumaine Jumatano Aramisi Jumamosi kasi ni anara yanga kiritesi nimoke ngende konya twagambire chibesa ngende nkore gasi njaka gutuma chibesa abana babajire esukuru Disemba yikubine kwera at least Disemba mwako yo yo era wana chibesa chichigaso na bango ngochaka kobagurire binto nane chi uniform gose bitabu mpaki ani chichinde kina nyore diria arangiri gwe sukuru njaka kugura chi uniform chi sukuru kego chigo nkararambi yatwa kwana kasi ni yinga matabi kungo iranira tiga kinda nyore enjera ngo na nyore enjera bono na bonka bafiri nari kutu kwanete igo akanta binware ka ngamomore chiri saa moja yo ngamotabie akanta bimongere simi mukwa ngamwa bakamukwane bakagamba bakakora bibakora mambi Jumapili nari 24 akato tokaboka nyomba buya togasoka agenje nkabwata kanyakaborkanire tineri yaringe nyomba nkaranse tari kisieri kamobori nkayogochi agantabi akonyobogo iri agape papagi kuchi inya kwari guchi chirali mucho aga icharinge sambiri aganta itoga niko manyase ngochi tinje diko mobori kende njenga bwatanga kamotiga akasoka akagenda akaira negenda saine ange satana yo nari achete akalente bintebyo muna achete akaenda iga akabitara kali sebesa ni mwa akaira na kanyo mwana obekire chabu nsaba akalenta mara bakurwali agatuba tete tae tereti aiga akabitara kaisikali muna tuntu bite chabu eje akaira na njenga bwa yagenda kenyari wana kumbe onyure sumu akaira na
agasoa nyomba Tumwe karansi tu nyomba. nje tina bugete usokire muno gosoka kukwaye wana abuna gwansinyete umwe kamera kana ni nyarukeje ngo buja bare ngamaje Ayo maite ngauchire nyakoechire. aya asokire gusini saba sani bayaje nje nari nyimo bete ko rwaiga ngo bori yo riria karenta maje mumuro ngo mabori nyaki mama mino kayanda narose ngayanda naja arosiranji tori agonta itakomanya ando guchika okagenda nande komobo ogocha komobori ogonkani tamaiti saji na enyaro kana riechete na ibona ichete kwikara saa 6 saa 7 ngai una inje njara yandi na bana benjara yabari obusina atometo mumuroyo boboke bw'ichichabati nabona arose tinyomba ari makorogo bwango omwana yacha ari kanya gonchando kurira dirin karosi kanya kababo igin karosi nari imogete enyaruke bakorire gosomba amaji chaikire sasa ogocha okombori tata kwarosi rikendi tori kamata ininga ndata karosi ngo kuri more Nayo rechkonyo karosi. ni karosi nyomba rina akorire rina tata gukora akebe nyaruke kagasoka tinaji kumanyana ngo yasi aruko guchi ngo bori ngo ye nanda agenda guchi nari ajete ko genda gasaji ko ogo kogenda jikoni no anyore tara araire arambirire tinse okoire no konda itata mamo yoreire jikoni ngatigire bintu biri ari karosi nganda ngoji komobogori ngoji komobogori gocha gonka ibisumo ke gotyo ngoji komonyonkerera kanyane ara yoka kobuka Tari kwan. Amainaro asaime akoyana akobuka yoko kurumun to arabu naringi chete korangeri yonde mukamuro yominto tokamasaki tokamabeka to giko butoro musigo yito giko mabekera kabwatani amaina agakiri naye bachetero go tokarente gwiribaro taiyo tokabeka igoro tokamenya kichepa nganda liringo chiringo nyabejenji chianga inyaruke nare chete kanga chibesa abegete pagi ribusita na 200 ngaso echi achete nacho ngaminya kana gochipara ngo ikapara kumbenga tia igabale mbaraso kapara ngo ikapara mumurondo ko ne pigipigi kormoino okongumera ali para okonta inero yo bekire gwiri baroko changa matebi oyo bale ngenera agaika ganta ikuramo kon na ito nene gitikorwa akamwire dispensary bakankania iganto konya moire town akamobete iriogori kusine kwini akamobetera akamotebi eri nabari kumusuia moikire town naande togasambe pigipigi kurumosocho mpaka town akaenda akabe ku emergency nari asugurikere tu kabwata ngatomo bane igitabu mwachire town mwachire jana ngatomo igitabu ngaenda ngabeke chibesa mpesa ngatomo guchiari ngaegwe igitabu naande binabalentera ande bakalika bagakora naande bakantebi yandara nte file ngamanya oyingo tangware bo naande nganda nkoi dinoya ine gase ina bongo nyakomnya kamabu kakora kairana dinairana okoimuka naande wana tikire toga tebu etakire bana mo komo makabe gwat nari gite tuchite ko tebu na tebu tiguga mumuro konyochire nara tu abwateranete tokamoira mbake gwat titwano ikia karikerwo umunyagitari akantebiara samuna yarenge kamweresa togakora nabagendete kumunyuganyuga ayarore gusenga kiere aikasa mako gotume gekuba gotuma muno rio guchikogireka amunyuganyuga kumubwate gutu kabisa gusenga iyo anyore tari kukonyekera naria imugete akankamweresa rina mweresa agakorika akamwata akante mukabe gwati tukamoire gwati wana nari bachete akamubikira amachi amatangani akagenda chitaika akaera aya akabera akaera chichuba guseni sana chikaera tari konyegera na butuko nara akabikira guseni sato wana munyagitari akamakarenta chintetere
aganta isunyuta tokonga sunyuta kachibeka amache nari mogororoketi egitanda keri kakegorokia agacha iguru nari mwate chintete ichi nkamobeka kabisa agachinyu ande bakandikera benda bwe chintete kurwisi nkanyanacho wana nachi nawe konyakamwa akaiga nande bagacha bakandikera kanda nkoyi riogo ria amache ngari bariri ngacha nkamwa akanyu ririanywa akora akanyu gose kabere ria gatatu agwesaira agwitirira amache wanga umusubati naro bamenyire mari nkamatabi ncho mumbwazi si atirisi ebese nabongo kugwakana wana nari konya kumwakana 200 munako kubekere cha na mwakana twamutini ina chita konyora kumbe ria geriria chiriria sibirinda kumbe no bulitari kurusi obulitari useti akabwata munari ngocha kobori musubati yo naki manyingana yake ko aburuka inyo no mogoyo agama kontabi obulitari useti no musubati watebi ore ward yore ward imbomba maite bakantabi nje nare cha komanya aganda yo no mogoyo ruseti nari to mubangu useti ngataka kwenda kotebi munyagitari nkararapa kinga mutabi oyo bwati rumari nabare cha kubwata ngai karamogo soe ward munyagitari yatache tokotebi gose naringe musibo nje najere kotebi bakanda abo abatwaringe nabarabu bakante ya muti nyasaye bieka nagwa kane byogokora ngamugatiga nabo musugurigete ngamusugurika kababuya mina beta buya umubona akachaka gutara agaja ambwatirite agutara no batari turi oko musugurikira kere weekend ngima ari kwa maite ngana ari ngemusi ya muna achete nje nabo muna achete nabo moroche nari ngimugete wiki ya kabiri wono ngacha nkarora tigami chendera bana ande makoira na morora ngacha ngakore wiki wika Jumamosi nkaenda komora iri kagenda nkanyora obokire obungo kwana ari bono kire kintu naba agokora none gwisibi naba kandi gwisibi nyabona unyore chingo nari ngotokora ine ngamata intete kwenda ariri intete kosoka aganda ikoratiga aganda bi nachete ngapimo nganyora ndwarite ngamata ngamobori ngakyorwari aganda igo burwairo bukonoria kanoria imba sibyo gote ngakira ngamataitiga ngenda mburi munyagitari nganda kuburi munyagitari riringo ngenda kuburi munyagitari nera agacha akakuruta moko ataite gutumira iguru munyagitari akandigereria kama ogontabi ingekirende ya ngamatabi munyagitari muna mamu subati muna kanyariga tamenya tinka okurire isiko omwako mugima ngo mwako mugima imwanya kobanera igo no nyene story yo bulita etomanyite obaire isiko mwako mugima bana zina mata biba nari no agantabi obo umate oburwaire obo na obo korwecho ose buchabu bonde nabo agwetera kanyara igo togakora na muna zina kwanete igo mwako mugima akaira nagachikuikaransa gitanda muna ikaransa gitanda togakora nje ngabwata ngamatebi tiganyi muken koene ngende munyagitari nago tabeti umene nga gonoria nera bwate nje munyagitari yo mupimete tarengo anyendiri arengo na bare ko yo gwase to kobori ningo umusista urinde uyo uri kunya kurika abago chabaite wodi na ronda bati oyo ndo uri ngororo akamatebi naki ayibono kunange kwabaire kando baenda ko endo chikonya kopwa kwanera akamagontabi oyo yi akamatabi binte biti konyara na mbaro bago chaba baikaransi akantabi kutoka ndo pimu ngamatabi sitade nari twachagete konya kosarigu nje ngabwata ngasoka ngabanga kumutigabu ngamatabi bona korete kare nkairana nje korora abana nande ngachangai ngatiganya gita
Twaje kumobori ngakianya ore toburiro. Tegera mwari nyako bana. Na ari kumobori. Ngakie mwako yo. Na ari kumobori. Tari kongiranire. Wana itu na ari kumobori iyari guchaka kumburukani. Oja ataka bwana kuburukana nyagitari yabo. Ngarara tingunya kobori. Hii kobori isita nande nkarenta ndema. Ande rio giri chaka ngarara kunacha. Tiganso ke nchene ngitirimboka. Korwabu na jete ikaiga ika Monday Jumapili abana bakaenda Moroje ni Nyaruka bakaenda Komoro muna ba Moroje bagande bakairana bagataba mbiyari ngamobori ngakiabata bitata tabe tikende aribe imugete chengabota ngakoraki ngakira Jumatatu Jumanne gitariki kianda nariba korusa baba kianda bono chia umutinyi tore bono ribono to bakaza bakamurusia mumuru mwabona rore ngone kasini yayo bakaza bakarenta bakataba n'umwarimu naro oiga saa uyo murigete akarenta kibesa muna naresa tu tukwaje tukorana gusinya gitari aya nariye ryandabeti nachize ko ria baruse ba muruseti eritinya enje ende nyomba wana naringo cha koimoka maete naki o no aria nabongo bago ngakire simu ngenda tumurusi mari ninchi na mobegeto tumurusi tanya to koirana toirane tokwa na mangana aje abori kunkia konyere sumo toigunaki egasinya munari yasinya jabano nga aliria te abamurusi nyagitari ekasinya yaye na mumuruma no mwarimu oyo barabu bagatenena ne gari para gari ibono baje te kumoy muna ikasinya yaye era ne ko borete buno mugako busibori nganku mu restaurant nyagitari na matabeti bakanta ireta chibesa ngabata itimbu atibesa none chibesa chi bono na chichiaminete bono nari eri baimogete bakabwata bagacha bakamurusi muna bamuruseti nje ngabwata ngaso bakamurusi bakagenda muna bachete mandi yaye nari ako bako ngakire simu muna bangakirite simu bakanta chibesa chiatokire inchu tumurusi nyagitari efagitio nami agatango ikararo eko chimani nera yankara bisete akanta bioje igora ruseti okongora kimba kigitabu na barigete chitibo sibori nyanusi chibesa ari charenge 18 nande wesinire nga charenge igoro kabata ibono gaki ne chikabenaki na suguri kero monto na moti nyiri chabo kweta kweta na kalire kere bento omonda mako imoka amako kenda gamate ya sandi onjoka koruabo wala bhala wata sekete ane skuru kusuka hal pata dio hina aba khambi ngota khweta phale bago sabam khata bangi nganyite ekile nganyite sika pole sana nyanusi na mwanchumba jire ko nyanusi gaiga nero gotore resto dwae uno monginoe abere gago behave asenka yae gaiga no mbone remo siye bento kwana kiagara nganya nyanusi gakorera gakwinyura nganere ubwate responsibility chion speech abana babaye mwana nabwente kwenda form 1 tabwati besa cyo kumwire school bako mwana naro moke sana nyanusi ngo motebinde torokyo mwana uri moke mugire tia morore muno mwana ngani mtoto mdogo sana mwana moke sana utabona tigetibu under the care ya tato mwabo erebweka mama mwabo kale moyo na inde kale health kale buya kabisa awonete ko chakwira na guchaga iga arienda abana bae buya bana bande mbara bakwende school 95 kids all of them are school going children nigo bari under age babonete bari endu na mama mwabo tigire burden yonspi ase nyanusi tabwa tigasi ne chikonda gokora na inde kerege entonere ekira bono iga nyanusi na murite mbakanyagitari akamurenda ege kakigi yonspi kwa nga igaruete nyagitari kaba discharge with the cousin na asa gokora igasi umuchigeta gokora igasi umuchia gokora igasi gaiga
Tima ito sinanga. Nonya era monyene tagishwa nganga yao korega se kwanga communication teyo between Busibori na Nyanusi. The wife and husband bali go communicate in any way. Igabona igaba ekera mangana yonse akoenda akogendera iga abana na unainde bakumia sana. Ere bobe sana. Nyanusi bona iga Busibori muri ukwana nere kabisa. Korwari na gitaji na bachiete igo. Esimia tigeta nera ini nyane. No bige nyo. No maita sare bona. Kwanya ukwana nere. Muna ba muruzeti abakamoira. Nje nanya kubwata mitende. Bana tebe nje na chete ko bakira sabo. Baganda birike ngima. Baganda ye mwalimu uri konyo murigete. Na ro moirire. Relationship ya ino kati ya ayebwa matebwao kati yao na family ya Busibori na kiere ngo kwana muri na barango batebi ole buna Busibori yao chandete gose buna chandete abana nje na bare sire ko batebi bana batebi gose na karato yebuto itanire kurwa aganda sabo o batebi kya ko batebi niko bakira bantebi nyanda to chikukwa amo asama gosari kurwa tiga baicha to kwanera Yiji bagato kukwanira, usaba bakondangiri kuchi. Batebi nje ka mangana imitarenga, ni kaigaringe. Emwari gocha na bantu bandi ga tukwana. Yasi. Ingobono esinyete nonya sobo iga esinyete. Ingobono nayo gendete tuna abantu go strava ebweka. Busibori bana iga sawa kore customer itigwete ngano mwalimu nkamurigete. Abana bono ngakiba ko genda especially oyomoke. Ngakimo menyete nere nkagai. Oyomoka. Ngoi karo no nyobori na ina imama ali no nyabana baba ne. Oyomoka ko aba bandi bagwatura. Oyomoka. Era taramanya. Nane ke iriajite. Omwana aguchi kumurambolera omwana pwanga. Ekaron taiya na riara muikani. Ekaron daiga aguchi kumurambolera pwanga pi. Ocha kabako bweringa nyokira. Nokona gire bana. Kobwa mama mwa no moke sana na role no ne myaka ya. Iwo ekero ko genda chikona nga yugo tiga bana. Iyo moke kwanza tali kwenda school. Akara baba bali siko. Na lyo ko genda. Na lyo ko genda. Iwo ko bidi mbake weekend. Ama twaya ande onsinga imo ko nyore ndagera. Ndagera ko ikani ngakere prata yani zin anya kabwa tabesa. Na ro kuran konya sana. Omokogoti. Na ro ontomera. Nacha na tonda inifagite naro ozukazu kiri mpaka chibando cha chiro kafe. Ubona maisha manyereka nayo bakongo sana manyana abana nabo baroche shide yonse. Busibori buna abire gakoenda gakwira na muigwa na ingi. Buna boni igura iwe kwanya kolengereri konyoma nande. Basokoreto muswati mwa ache kolenda abana. Ai ka muswati tanya ko chakai. Anyendi na tete kalenta nanga chite kale. Nanga bana jite kale na date kale nto mutanga ni gaiga te jite no muswati onde na date komanya ngai ki ni kwa yariere maigere ngaja kanyara asichi simichi gwa kukuru muna tu akwani te gatoka akagenda oya akagenda yebese na mwaka nita akagenda muna chete ni fagiti muna rero mambiga saine saa 5 oyuga akaira na agakira kiri arato karabe katore buya nande bono ere kanyana amuire imo kabana ngamwe ndeta no muntu kalenta mo bike nyumba konyo kwa twajire birengererie na imo kiraro okay na Busibori aracha bono iga agusaba mabira bona takinga bona tigaira nari ndabana chitimba atiba komunera aya chitimba ati anya kagocha tigaicha sa nyumba atiri stianya ke kari nyumba nyende gasiana mboli kuchibesa ngakinga kichitara ike skuru ngaki ntara korera abane skuru ebi nane bitabu gusichi uniform ebi birabya tunangani chengo nangabwa munane byombe nangangonya kurutana nane besa angebesa ingo chiri yangaka stakisi bali tigabono toreto mwana yo moke gusaba abana babali nkagaiga abantu babarore burungi abana bambali ngabale na inde otatebi no nemyaka yabo alafu oruwa butokolo kwa bando chenga bwa misire na baba kwana sengo bale school mancho bagere enere familia Nyanusi omuntu bole tegaiga muna muroche Busibori olingina abana aba obera kako genda gakwira no nyabona iga koruwa rwete gaiga akagenda nyagitari na inde tanya koirana after being discharged Nyanusi
onero ryo moke bono gwante ryo moke onero tigari tomoke aboro choma choma ryo mano no moke sana mama mwabo yani nonyeta mama iti imusako ngeresa ngatara monara koba agochari mo gakogenda gakumutiga korwa rengo mwana moke sana makaboniga orochenga otemire mbako mwana ukinire onero kumubwati arairende ari ngameri jobe muna togo chako kwana sana yo gatatu no ryo regari ndio korwa Moses noyo ari ngake korwa moiseke Damakling class 7 yes class 6 naina unero mutangi nayo kwenda form 1 abaro chenga emechandonera nero mugete musigo yo bwensi bwa bana babonete bonsi bagende school babonete babeke chianga babonete baragere kerege ntonga nera naende gasienne na gukora mainly ne manual jobs chikonda na chia gukora chiria tali promise tinga nanyore kera ritu ile koba umusigo sana usibora ranyora e video yabono iga aligere nyakira takamute ta koirana aidane alinda bana anje nyari na basi yoko henda chikasi kwa mwanchere na bakoirana alinda abana ngeti tinotangeti guseni nina tomosaire tikorwa anya bagambi ngatiga gukwana igoro ya manganayo jena chete kolipati mugambi akandabi abana umwana oyonde tigata matoke school bana ngati ngasin atoke school uniform hakuna vitabu hakuna kitu yoyote mugambi ko ngoryo namba yaye naliaka usema chamo ka divide ambroze na boreti timbati namba yaye twakwana tena ngende namba yo mugambi tukwana nera antebinga kiera manyete igoro ya bosibali ekesi kekagenda tegaiga okobabona yana mangana domestic na mangana anka na babonete bagamba mangana bunaye toko chokora nyanusi nabo kwana na namba yawe yesimi asonde oligereti inkatibe bonaiga urataka gukwikera nyo kwano gokonya abana none chianga ko banyobikara gitwa mwancho muligera chianga na ora utware no bate chianga nka chi abana bakebunaba abo gotoma gochaga iga namba yeto ya inkatibe no regabu igoro ye screen yao watu akera bose goto WhatsApp bose goto SMS to ikere familia nyo ko gwate ndagira chibando amatoke kende gionsi one shopping na gogo totoma to ende gali bosongo to gole shopping to letera abana bana bakesana tatuma butabu teaching akichoko ngenda kuligeli abana na boro chenga nero bonete mpaka kolendo mwana yo mukabone gachi school cha igwire lakini bana bambali kwenda school kiagera ngamba bwa school fees when bonete kwenda form 1 you understand it's a big deal kwa bana ko transit kwenda high school needs a lot of money nyanusena na namba yesi ngende na bara wikere nya same pesa utabeleta yao na bondara konume story yao contributor kende gake abwate 07 013 10 94 80 Roger alimu 07 013 10 94 80 amari atawe mpesa na rali abo chase enambe yuko na nire yesi Joakim Nyanusi mwancho mali kwa rali enambe yuko na irega kwa screen yao ya Joakim Nyanusi nere tatu mwaba bana una mroche bai karanstega iga nero gusaba obokonyi aso muligerega oligereti inka TV chinga kibunechi aso kuira abana ba school aso ko bagurana none ndagera mbabo atikende gionse kagera ngabona nero tigagete iga buna tatu mwabo na mamu mwabo Nyanusi kwa ngeresa nga omwiste koyo to gochigokora nga nere bone iga utigarete iga sinke buna mama ya bana babandi Nasko yonga ngasikia gocho konya nkagai nero gosibi chianga cha abana nero nane ndagera karosi nero ko konya ko babanga nero ko banga abana ono ndochenga umwancho molire umwana buno yo mokeiga grade kigonta biole ndamati grade 7 bone gari grade 7 mama mama talinga bone gana ya sore grade 7 iwa ko grade 6 osa grade 5 obere ga wakora chigasi chanka gaiga yani obere forced also into adulthood as a young girl right now obonete ko ba focused na masomaye lakini akebera nga mamu mwabo tayo nero obere ga karansa sikero we kya mamu mwabo ko ene kinga nonye nkagaiga banyogire ndagera bose konya tatu mwabo ko linda abana abake ere bobe ose nonyere tabone ko baiga kerera nga no mwana mo kyo grade 7 bonega obonete ko ba ne school bose concentrate ase amasomo bono iga nato gochigokora kende ngere uratake gokwana asomo ligere usaba bakonyi njikende gyansi ke yenda takabakoni ya konyarekana omo yamanene atoke school na abande na barabun baganda school
ne ndagira tubwati ne chianga kende gyonse ke yobwato mwancho mugirira senke ne bwato boremeru obonene sana, especially bono iga that the mom is not around. Tumate basenya nusi na bara teme ko nge namba ya possible baadaye mboli possible to yunga what is her side of the story, why is she doing this keko ranga kera chinga kera gutama kurunkaga iga otiga bana bayo na mora chega iga bachandigete nende bali abake sana bana bako inde skuru mbaranyara ko tegemea bara uvoka ko bigende possible ko seno mugambi baadaye tokwani gotiga nkolere ga iga mugano oyo please contribute the small amount you have, advice and ayons no nyanusi no monto okora chigasi gotari ngano tari monto kobera nkaga iga ostari moro asiende yonse obata nabo ko murangiririe gasi akore gose como contributor kende gyose no biashara nabo guchaka urendera abana igo no muntu munyana jituma sana. Ankolere ga for today, keep on subscribing to Inka TV. Let's meet on the next one. My name is Bridget Kerubo.